Je voudrais la passion, l'écrire de notre sang, sur le parchemin du temps empreint de déraison, faire vaciller les étoiles, qu'elles tombent une à une comme une flopée de diamants, afin de te transpercer, pour raviver cette flamme qui, depuis tant d'éternité, sommeille en toi bien cachée. Te faire un bouquet des sentiments de mon cœur, le déposer à tes pieds et espérer un peu de bonheur. Alexis Piron, qui est dijonnais et qui va passer par Besançon pour étudier le droit, parce que la faculté de droit n'existe pas encore à Dijon. Et il voulait être avocat, notre cher Alexis Piron, sauf que son père va être ruiné, et lui, il va vivre comme ça d'expédients, de petits poèmes, de petits textes satiriques, et ça va scandaliser les Dijonnais, et pas que les Dijonnais. Il va faire une œuvre un peu osée qui s'appelle l'Ode à Priape, et ça va l'obliger en fait à partir à Paris. Euh, il aurait pu être académicien, mais Louis XV, parce qu'on est sous Louis XV, s'y oppose du fait de l'Ode à Priape. Et c'est un autre qui va lui prendre sa place, c'est Buffon. Alors oui, bon, ben, les jeux de mots vont arriver, mais c'est lui qui va prendre le fauteuil de Piron. Mais par l'intrigue de la Pompadour, le roi va quand même lui accorder une pension. Piron et Voltaire se taillent un peu par épigramme interposé. On aura peut-être l'occasion d'en lire tout à l'heure ensemble. Et l'épitaphe de Piron est Sigi Piron, qui ne fut rien, pas même académicien. Voilà notre cher Piron. On va enchaîner avec Lamonnois. Alors Lamonnois, pareil, c'est un bourguignon, un Dijonnais. Un Dijonnais qui est aussi avocat, qui a fait de la littérature et tout ça, et qui est très connu en fait du côté de la Bourgogne pour ses Noëls bourguignons, qui fut à l'époque, peut-être un peu moins maintenant, un succès de librairie. Donc peut-être qu'on aura le temps d'en lire aussi un extrait si on a le temps. Et lui aussi, pareil, il est passé à l'Académie française, notre cher Lamonnois. Il n'est point de gloire complète. À quoi sert devant Dieu la noblesse du sang? Par un juste décret, le sceptre et la houlette seront placés au même rang. Naître, vivre et mourir partagent notre vie. Pour se sauver, il faut souffrir. Mais par une indolence à nos sens asservis, on ne sait vivre ni mourir. Le monde nous séduit et la vie est un songe. L'homme, sans y penser, croyant vivre, s'endort. Le temps, sans faire de bruit, nous détruit et nous ronge, et l'on se réveille à la mort. Mais, à dire vrai, qu'est-ce la terre où nous sommes? Un atome dans l'air, quoique pesant et lourd, gouverné par de faibles hommes qui passent chacun à leur tour. Repassant par l'esprit ma jeunesse égarée, je n'y trouve qu'erreur, que coupable désir, une science vaine et toujours préparée à justifier mes plaisirs. J'ai vu l'impiété, l'orgueil et l'avarice dominer à leur gré sur les tristes mortels, mettre en dérision les joies et la justice, le sanctuaire et les autels. J'ai vu, par les mondains, la fortune adorée tenir l'honneur captif sous ses pieds abattus, et d'un superbe éclat, la licence entourée prendre le pas sur la vertu. Un homme juste, égal, humble, sincère et sage, est-ce que j'aurais vu de plus rare ici-bas? Mais quoi? Quel sera l'avantage, Seigneur, si je ne vous vois pas?
Lettre sur les aveugles à l'usage de ceux qui voient. De toutes les personnes qui ont été privées de la vue presque en naissant, la plus surprenante qui ait existé et qui existera, c'est mademoiselle Mélanie de Salignac. Elle avait un grand fond de raison, une douceur charmante, une finesse peu commune dans les idées et de la naïveté. Je me persuade que, distraits par les yeux, ceux qui voient ne peuvent ni l'écouter ni l'entendre comme je l'écoute ou je l'entends. Pourquoi l'éloge qu'on m'en fait me paraît-il pauvre et faible? Pourquoi n'en ai-je jamais pu parler comme je sens? Pourquoi m'arrêtais-je au milieu de mon discours cherchant des mots qui peignent ma sensation sans les trouver? Est-ce qu'ils ne seraient pas encore inventés? Je ne saurais comparer l'effet de la musique qu'à l'ivresse que j'éprouve lorsque, après une longue absence, je me précipite entre les bras de ma mère, que la voix me manque, que les membres me tremblent, que les larmes coulent, que les genoux se dérobent sous moi. Je suis comme si j'allais mourir de plaisir. C'est surtout dans le silence de la nuit que la musique est expressive et délicieuse. Ce monde est un grand bal, où des fous déguisés sous les risibles noms d'éminence et d'altesse pensent enfler leur être et hausser leur bassesse. En vain des vanités, l'appareil nous surprend. Les mortels sont égaux. Leur masque est différent. Nos 5 sens imparfaits donnés par la nature de nos biens, de nos maux sont la seule mesure. Les rois en ont-ils 6 ? Et leur âme et leur corps sont-ils d'une autre espèce? Ont-ils d'autres ressorts? C'est du même limon que tous ont pris naissance, dans la même faiblesse ils traînent leur enfance, et le riche et le pauvre et le faible et le fort vont tous également des douleurs à la mort. Et quoi, me dira-t-on, quelle erreur est la vôtre? N'est-il aucun état plus fortuné qu'un autre? Le ciel a-t-il rangé les mortels au niveau? La femme d'un commis courbée sur son bureau vaut-elle une princesse auprès du trône assise? Être heureux comme un roi, dit le peuple hébété. Hélas, pour le bonheur, que fait la majesté? En vain sur ses grandeurs un monarque s'appuie. Il gémit quelquefois, et bien souvent s'ennuie. Son favori jette sur moi un coup d'œil, animal composé de bassesse et d'orgueil, accablé de dégoût en inspirant l'envie. Tour à tour on t'encense et l'on te calomnie. Parle, qu'as-tu gagné dans la chambre du roi? Un peu plus de flatteur et d'ennemi que moi. Tout état a ses mots, tout homme a ses revers, moins hardi dans la paix, plus actif dans la guerre, tout est égal enfin, la cour a ses fatigues, l'église a ses combats, la guerre a ses intrigues, le mérite modeste est souvent obscurci, le malheur est partout, mais le bonheur aussi. Ce n'est point la grandeur, ce n'est point la bassesse, le bien, la pauvreté, l'âge mûr, la jeunesse qui fait, ou la fortune, ou la félicité. Gardons-nous de l'éclat qu'un faux dehors imprime, tous les cœurs sont cachés, tout homme est un abîme, la joie est passagère et le rire est trompeur. Hélas, où donc chercher, où trouver le bonheur, en tout lieu, en tout temps, dans toute la nature, nulle part ou tout entier, partout avec mesure et partout passager, hors dont son seul auteur.
Il est semblable au feu dont la douce chaleur dans chaque autre élément en secret s'insinue, descend dans les rochers, s'élève dans la nue, va rougir le corail dans le sable des mers et vit dans les glaçons qu'on durcit les hivers. Le ciel, en nous formant, mélangea notre vie. De désir, de dégoût, de raison, de folie, de moments de plaisir et de jours de tourment. De notre être imparfait, voilà les éléments. Il compose tout l'homme, il forme son essence. Et Dieu nous pèse à tous dans la même balance. Ah, Voltaire, Voltaire, Voltaire. Ou le don d'être une girouette.